Salom, mejuah-juah. Perlebe sehken kami selamat Hari Kemerdekaan Republik Indonesia si pe-76-ken. I bas kita berkebaktian i bas memperingati Hari Proklamasi Kemerdekanta, perlebe mari kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 221, ayat si pemena saja. Sikaplah ukurta, adi ndahi Dibata, ukur si serbut si lit bas kita, endeskenlah man baNa. Jadi Ia si mereken pengadilen, makana kita dorek minter kelin. Yesuslah si bahan man temanta, e tentu malem peatenta. Tupung kita tedis denga, mari siendeken lagu kebangsaan Indonesia Raya. I bas gelar Dibata Bapa si mereken kemerdekaan man manusia, AnakNa Jesus Kristus si mbebasken manusia i bas dosa nari, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mpegegehi manusia jaga kemerdekaan e. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. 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 Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata, Invocatio. Kupesusur kemenangen i langit nari desken udan, janah doni sikap ngalo-ngalosa. Jenari turah ia radu ras kebebasen dingen keadilen. Aku Tuhan si mahanca jadi si enda kerina. Jesaya 45 ayat 8. Erpalasken Kata Dibata enda sipuji Ia, alu rende ras ngendeken Kitap Ende-enden nomor 399 ayat 1 ras 3. Mari sora puji Tuhan, endeken ende-enden meriah. O surga doni ersura kerina. Mari rende muji Ia alu ukur si meriah. Puji gelarNa si badia. La ngadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan, bas kerina dampak kegeluhen. Ersura meriah kusungkun i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. Mari sora puji Tuhan alu ukur ras tendinta, sabap Kam mehuli kap, o Dibata. Pulahindu aku i bas kiniseran doni enda. Kupuji Tuhan, haleluya. La ngadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan, bas kerina dampak kegeluhen. Ersura meriah kusungkun i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. Puji-pujin man Dibata si mereken kemerdekaan, ibacaken alu secara responsoria. Keleng ate Dibata erbahan kita merdeka. Kita imerdekakenNa alu mereken diriNa ngancihken kita ngalaken kematen. Kemerdekaan e me pemere Dibata si seh kal erguna man banta. Terpujilah Tuhan, kita enggo merdeka i bas jajahen dosa nari. Kebebasen i bas kuasa dosa nari, e me palas kegeluhenta maba kemerdekaan man banta kerina manusia. Terpujilah Tuhan, kita enggo imerdekaken Dibata, gelah kita dat gegeh maba kemerdekaan man kerina manusia. Dibata kap si njamini kemerdekaanta seh rasa lalap, seh maka lanai kita tertaban i bas kegeluhen si la erguna nari. Terpujilah Tuhan. Ikuhina kita alu kepentaren, gelah tetap ngasup jaga kemerdekaan, dingen ngisi kemerdekaan alu payo. Sipuji Tuhan alu ras-ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 282 ayat 1 ras 3. Kukataken bujur bandu, o Kam Tuhan Penebus. Aku enggo selamatkenNdu arah lias atendu. Keleng-keleng atendu aku, simpar kap ngarundu bangku, lias atendu lanai terpilasi, kupuji Kam tep-tep wari. Arah perkuah atendu, mejuah-juah aku. Senang mekapen geluhku, kupujilah gelarNdu. Keleng-keleng atendu aku, simpar kap ngarundu bangku, lias atendu lanai terpilasi, kupuji Kam tep-tep wari. Pengakun kerna kinilangasupen jaga kemerdekaan. I bas kemerdekaan si enggo ibereken Dibata man banta, mari dage siinget ras siukuri kuga perbahanenta i bas ngergaken kemerdekaan si enggo ibere Dibata sedekah enda, paksa teneng sibenaken. I bas kemerdekaan si enggo ibereken Dibata man banta, kuga dage ketutusenta makeken ras ngisi kemerdekaan si enggo ibere Dibata man banta, paksa teneng sibenaken. Mari dage sipindo gegeh ras kepentaren man Dibata guna njagai kemerdekaan negaranta, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 290 ayat 1 ras 2. Labo erkiteken beluhku, labo erkiteken pentarku, tapi Kata Dibata si jadi pergegeh i bas kegeluhen si mbaru. Dibata enggo ngidah pusuhta i bas ngakuken kinilangasupenta sedekah enda, e maka tetaplah ukurta, nina Dibata man banta. Ola pelepas dirindu jadi seri ras doni enda, tapi berelah maka perukurenndu ipelimbarui Dibata. Alu bage banci idatndu kai sura-sura Dibata, kai si mehuli, kai si ngena atena, janah kai si sempurna. Roma 12 ayat 2. Sipuji Tuhan si enggo mere gegeh man banta alu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 201 ayat 1 ras 3. Malem ate tuhu-tuhu si ernalem man bandu, Kam Dibata si njadiken langit ras doni enda. Salsalindu pusuh kami, maka terangndu tergejap. Kalak si tek akap bene ban kelengndu e tetap. Tetap kuakuken Ia i bas kinitekenku, Kam me ngenca si mbelina, kusembah bas geluhku. Yesus, Kam enggo mate jine man penebus dosangku. Tetaplah min aku dage i bas geluh si mbaru. Perpulungen banci kundul. Ngoge Kata Dibata bagin si pemena ibuat i bas Heber 11 ayat 32 seh 35. Heber 11 ayat 32 seh 35 iogeken kami man banta kerina. Perlu denga kin kuterusken? Lanai aku sempat nuriken kerna Gideon, Barak, Simson, Jepta, Daud ras Samuel, bage pe kerna nabi-nabi. Erdandanken tek kalak enda maka Dibata, maka iperangina negeri-negeri dingen menang ia, idalankenna kai persuruhen Dibata. E maka ialokenna kai si enggo ipadanken Dibata, isompelna babah singa. Inempitina api si mejin pegarana, pulah ia i bas babah pedang nari. Kote ia, tapi dungna jadi megegeh, megegeh ia i bas perang. Italukenna serdadu-serdadu bangsa si deban. Erdandanken tek diberu-diberu e man Dibata, maka ipake Dibata keluargana i bas si mate nari. Si debanna la nggit ngaloken kebebasen, tapi mate isiksa ia, gelah geluh ia mulihi ku bas keluhen si terulin. Terjeng jenda pengogenta bagin si pemena, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep hari. Haleluya. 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 Turang ras senina bas kekelengen Tuhan, guna ndengkehken Kata Dibata, mari ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, bujur Tuhan, i bas erpagi-pagi enda berekenNdu denga kesempaten man kami guna ndengkehken kataNdu, guna merenungken kembali betapa baiknya Tuhan mereken kemenangen kemerdekaan man bangsa kami. Ngerana Kam Tuhan, pasu-pasuNdu kemahenNdu, bage pe turang senina kami si megiken kataNdu enda pasu-pasuNdu, gelah lit gunana kami pulung i bas wari enda. Bujur Tuhan, i bas Yesus kami ertoto man baNdu. Amin. Turang ras senina bas kekelengen Tuhan, i bas wari enda ibereken bahan khotbah man banta si nibuat i bas 1 Samuel 17 ayat 41 seh 54, enda si ogeken secara responsoria. Ibenai kami kari i bas ayat 41 nari, e maka terusken perpulungen bagem kari seterusna. 1 Samuel 17 ayat 41 seh 54 benai kami. E maka reh bangsa Pilisti e erdalan ndahi Daud, janah kalak si maba ampang-ampangna erdalan arah lebena, erdekahna erdeherna. Janah enggo tangkas idahna Daud, minter ia mekarus man bana, sabap ia sekalak anak perana denga si mejile rupana. Nina man Daud, "Man kadendu ciken ena, biang kin akapndu aku?" Kenca bage isumpahina Daud alu gelar Dibatana. Erlebuh ia man Daud nina, "Mari, maka kubereken dagingndu ipangani perik-perik ras rubia-rubia si meliar." Ngaloi Daud nina, "Kam reh ngelawan aku alu pedang, tumbak, ras lembing, tapi aku reh ngelawan i bas gelar Tuhan si Mada Kuasa, Dibata bala tentara Israel si enggo igombangindu." Sendah ibereken Tuhan kam ku bas tanku, kutaluken kam, jenari kutampul kerahungndu, janah daging tentara kalak Pilisti kubereken ipangani perik-perik ras rubia-rubia si meliar. Kenca e, doni enda kerina meteh maka lit kepe Dibata i bas Israel. Janah kerina si i jenda ngidah maka Tuhan la perlu pedang ntah tumbak guna ngkelini bangsaNa. Ia si pemenang i bas perang, janah iberekenNa kam kerina ku bas kuasa kami. Erdalan ka mulihken Goliat kempak Daud, janah pedas-pedas Daud kiam kempak barisen perang kalak Pilisti ngelawan ia. Icekuhna tasna jenari ibuatna sada batu, ikalimbawangina Goliat, kena perdempakenna, e maka pecah takalna jenari guling ia langkem i babo taneh. Dage alu la make pedang, Daud naluken ras munuh Goliat alu kalimbawang ras sada batu. Kiam Daud ndahi ia, iperjatna, isintakna pedang Goliat i bas sambungna nari, jenari itampulna kerahungna mate minter. Kenca idah bangsa Pilisti maka enggo mate puang limana, kiam ia kerina. Bangsa Israel ras Juda ersurak, janah iayakina bangsa Pilisti, ilis-ilisina seh Gat ras ku pintu gerbang Ekron. Bangsa Pilisti si luka-luka amparen i gedang-gedang dalan ku Sarim, seh ku Gat ras Ekron. Enggo kenca bangsa Israel mulih i bas ngayaki bangsa Pilisti nari, irampasina kemahna. Ibuat Daud takal Goliat, jenari ibabana ku Jerusalem. Tapi isimpanna senjata Goliat i bas kemahna. Turang ras senina kekelengen Tuhan, Salom man banta kerina. Salom. Ndai enggo sidengkehken bahan khotbah 1 Samuel 17 ayat 41 bage pe seh ku ayatna si 54. Tema si enggo isikapken moderamenta man banta emkapken Tuhan mereken kemenangen. Puji syukur ninta man Tuhan Dibata, perbahan tepat i bas wari enda 76 tahun si lepas, tepatna 17 Agustus 1945, bangsa Indonesia memproklamasikan kemerdekaannya. Itandai alu pembacaan teks proklamasi oleh Presiden Indonesia yang pertama, emkapken Presiden Soekarno. Alu bage, mulai tanggal 17 Agustus 1945, Indonesia menjadi negara yang berdaulat, memiliki wilayah, pemerintah, dan undang-undang dasar. Mulai jenari me kita terbebas i bas penjajahen pada waktu e Belanda bage pe ras Jepang. Turang ras senina bas kekelengen Tuhan, kita sebagai umat si enggo tek man Tuhan, sigejapken maka kemerdekaan e pemere Tuhan si mbelin si iberekenNa man banta sebagai bangsa Indonesia. Guna memperingati peristiwa enda, kita sebagai anggota GBKP wajib mengucap syukur. Salah sada bentuk ucapan syukur kita man Tuhan i bas wari enda, kita erbahan ibadah khusus guna memuji dan memuliakan Tuhan. Bage pe enggo isikapken moderamenta man ogenta, bage pe tema emkapken Tuhan mereken kemenangen. Turang ras senina bas kekelengen Tuhan, guna mpebagesi pengangkanta kerna teks si enggo sibacaken kita ndai, i jenda ibagi kami ku bas telu bagin. Sidah jenda si maka bangsa Pilisti ras bangsa Israel lit sada konflik, lit merencanakan sada pertempuran, peperangan, tentu saja apai pe bangsa enda menginginkan suatu kemenangan dari konflik si lit. Bagi kata kami ndai, guna sada enggo ndai sibendekehken mengenai bahan khotbah, uga Goliat ipersiapken bangsa Pilisti. Goliat enda memiliki postur tubuh yang luar biasa tingginya, seh ngadi 3 meter. Bage pe, i bas ia menghadapi musuh enggo ka isikapken ampang-ampang, bage pe tumbak, lembing, persiapen-persiapen tempur pe enggo ipersiapken bangsa Pilisti guna melawan bangsa Israel. Jadi, turang senina bas kekelengen Tuhan, secara manusia banci sikataken bahwa Goliat pasti memenangkan pertempuran. Tapi kai si terjadi si oge kita i bas ayat 41 seh 44, kerna kerina enggo isikapken, baik daging si mbestang, bage pe peralatan tempur, enda mengakibatkan turang seninanta Goliat enda menjadi sombong, bahkan merendahkan musuhna Daud. Enda banci sibaca i bas ayatna 43. Nina man Daud, "Man kadendu ciken ena, biang kin akapndu aku?" Kenca bage isumpahina Daud alu gelar Dibatana. Jadi enda me turang ras senina bas kekelengen Tuhan pelajaran si pemena man banta, uga bangsa Pilisti mempersiapken tentarana alu ukur si lit, alu gegeh si lit, memperlengkapi, memilih orang yang pas, memperlengkapi Goliat dengan alat-alat yang pas untuk bertempur. Tapi kai si idah, karena kesempurnaan peralatan si lit, piah dungna Goliat enda menjadi sombong ras menganggap enteng man musuh si lit. Jadi turang ras senina, pelajaran enda bermanfaat man banta, uga adi sifat sombong enda Dibata la ngena atena. Jadi man banta perlu sirenungken apakah kita suka berperilaku sombong atau tidak. Enda me lebe pelajaran si pemena sidah kita i bas ogenta enda. Lit pepatah ngatakenca, "Knowledge is important, but characteristic is more important." Tapi enda me si idah i bas Goliat enda, karena segala sesuatu dilengkapi, maka dia menjadi sombong. E maka bagin si pedua turang ras senina, banci sinen i bas ayat 45 seh 48. Uga bangsa Israel mempersiapken panglimana si menghadapi Goliat, emkapken Daud. Ndai bas ogenta, ya, katakenna bahwa Daud enda mejile rupana, tapi di samping si e pe Daud enda perlengkapenna pe minimalis. Jadi sidah ndai hanya berbekalken kalimbawang, adi bahasa Indonesiana umbat, enda me modalna menghadapi pertempuran ras Goliat. Tapi siidah latar belakang Daud enda makana ia memang punya keterampilan untuk menggunakan alat enda. Enda siidah uga ia melindungi asuh-asuhen bage pe biri-biri i padang gurun i bas serangan ntah pe gempuran dari binatang-binatang buas. La lit senjata si deban kecuali kalimbawang ras batu si mejile, em si modal untuk bertempur. Enda enggo ilewatina piga-piga waktu sehingga ia banci dikatakan enggo ahli i bas menggunakan, punya keterampilan i bas ia menggunakan alat kalimbawang enda. Jadi turang ras senina, i bas minimalna persikapen bage pe minimalna alat si lit i bas ia, e makana erpengendes ia man Tuhan, bagi si baca bas ayat 45 nina, "Aku reh ngelawan i bas gelar Tuhan si Mada Kuasa." Si baca ndai i bas invokasio bage pe i bas ogenta, enda memang enggo irasaken bangsa Israel bahwa uga Tuhan ngarak-ngarak i perdalanen geluhna bangsa enda. Adi ia la tek man Tuhan, je kam minter benena. Enda me si laksanaken Daud i bas kesempaten e. I bas kerina kekurangen si lit, i bas kerina ketidaksempurnan peralatan, ngendes ia man Tuhan. Enda pe banci perlajaren si peduaken si banci sibuat turang ras senina guna menghadapi konflik-konflik si lit i bas kegeluhenta. Serahken ku Tuhan. E maka bagian si peteluken banci sioge i bas ayat 49 seh 54. Enda proses uga Daud mengalahken Goliat. Tapi akhirna Daud menang, Goliat mate. Janah i bas kesempaten enda banci bangsa Israel ersurak, "Tuhan si mereken kemenangen." Turang ras senina kekelengen Tuhan, jadi lit telu hal si banci sipelajari jenda, adi ateta untuk memperoleh kemenangan si bereken Dibata man banta, tentu si banci siidah uga Daud menyerahken konflik si lit, memperlengkapi senjata, gelah ia menjadi pemenang i bas konflik, i bas kesempatan enda. Turang ras senina bas kekelengen Tuhan. I bas ogenta ndai, kai si banci jadi pelajaren man banta guna menghadapi konflik-konflik i bas kegeluhen enda? Memang adina soal penjajahan secara fisik bagi si alami nini bulangta bage pe orang tuata pada waktu e, mungkin gundari lanai bo sirasaken. Tapi turang ras senina, kita labo terlepas dari masalah-masalah tah konflik-konflik si lit i bas kegeluhen enda. Tentu kita perlu ka nge ibekali uga gelah kita banci menyelesaikan konflik-konflik si lit. Bagi kata kami ndai, adina musuh bagi Goliat, gedangna 3 meter, e maka diperlengkapi dengan senjata yang komplit, kuakap sepakat nge kita bahwa kita leben enggo ngatakenca kalah nandangi Daud, nandangi Goliat. Tapi si idah kita gundari enda, musuh bangsata, musuhta gundari enda, bage pe musuh negara-negara di dunia enda, emkapken virus si secara kasat mata la idah. Adi nen kami artikel nina gedangna hanya sekitar 100 sampai 200 nanometer. Adi sinen ate virus enda terpaksa pakai mikroskop dengan pembesaran ribuan kali maka idah. Tapi ula kerna la sidah musuh enda maka kita anggap enteng. Nah, enda me salah sada pelajaran si banci siidah i bas ogenta ndai. Tapi amin gia la idah musuh enda gundari enda, tapi dampakna dahsyat sekali, turang ras senina. Adi sinen data bas Satgas Covid, mungkin turang seninanta runggun Bandung Barat enda si terpapar lit sekitar 65 seh ku 70. Janah adina sisungkun turang seninanta enda, mungkin bagaimana ia melewati pergumulan enda, bali ka nge merenda sangana orang tuanta, ia mengungsi, nadingken kutana, nadingken harta benda si lit, mengungsi ia ku hutan-hutan gelah terhindar i bas tentara-tentara penjajah pada waktu e. Jadi enda me si hadapi kita gundari enda turang ras senina. Jadi si oge kita ndai banci sijadiken sada pedoman uga kita menghadapi konflik si lit, khususna menghadapi pandemi si sangana gundari enda lit ras kita gundari enda. Harapenta memang Covid enda segera berangkat. Tapi seh asa gundari enda enggo sekitar sada tahun setengah enda Covid enda tetap berada di antara kita. Enda me si ate kami, si pebagesi bahan ogenta ndai gelah banci jadi bekal man banta uga menghadapi konflik-konflik si lit. Turang ras senina, ate kami berbagi, lit telu hal si banci ikemukaken kami i bas kesempatan enda gelah kita banci jadi pemenang i bas konflik si lit i bas gundari enda. Si pertama lebe, ula kal kita bagi Goliat ndai karena kelengkapen si lit, karena tubuh si gagah berani, sehingga dia sombong dan menganggap remeh orang lain. Enda me salah sada si penting si pelajari jenda, ula kal kita menganggap enteng i bas ancamen virus si lit si gundari enda. Amin gia bagi kata kami ndai, ia la sidah, ukurna sangat kecil. Untuk ngidah ia terpaksa nge enda si lakoken untuk menggunakan kaca pembesar. Tapi bagi kata kami ndai, ula kal kita anggap enteng, ula kal kita anggap remeh bagi turang seninanta Goliat menghadapi Daud. Tandana kita la anggap enteng kai turang ras senina, enggo ianjurken pemerintah makana kita melaksanaken protokoler kesehatan secara ketat, emkap 5M. Enda bagi si melukah memang ngatakenca perban la ka lit permasalahen i bas kita. Kita banci i rumah, banci ka kita la berinteraksi. Nah, tapi kenyataanna turang ras senina, di la kita berinteraksi, la kita berkegiatan, la ka lit uang masuk. E menjadi konflik, apakah kita lebih mengutamakan kesehatan ataukah juga kita juga pada saat yang sama mempertimbangkan aspek ekonomi. Enda menjadi konflik. Tapi pesan si pertama si idah i jenda, ula kal kita anggap enteng. Tandana kita la anggap enteng bagi kata kami ndai, mari kita menerapkan asa ngasupta protokoler kesehatan yang ketat. Adi memang kita harus berkegiatan ntah pe keluar dari rumah. E maka si berikutna turang ras senina si banci silaksanaken, emkapken, tingkatkan imunitas tubuh, gelah amin gia lit virus i bas tubuhta la ia menimbulkan infeksi ntah pe la ia menimbulkan dampak man kesehatenta. Uga carana? Sidah kami jenda lit telu. Si pertama lebe, sebagai kita kalak si erkiniteken, ibuat kami jenda 1 Tesalonika 5 ayat 16, 17, 18. Nina, "Bersukacita senantiasa, tetap berdoa, dan mengucap syukur senantiasa." Adi banci silaksanaken enda, tentu saja imunitas tubuh kita bisa meningkat. Megati sangana anak-anak denga kita si erendeken, "Hati yang gembira adalah obat." Tapi megati kita labo gembira, sieteh nge, begelah. Katakenlah, bagi kita enggo ndekah isoman, bagi kita si enggo ndekah work from home, mungkin jenuh. Jadi kita bersungut-sungut, kita cemberut, kita khawatir, tentu enda kerina akan menurunkan imunitas tubuh kita. Jadi, ayat Tesalonika enda ndai enggo isaksiken oleh turang seninanta Paulus, uga ia pada waktu e i penjara harus melayani, tapi ia tetap semangat. Sebab bas ia lit kalimat enda ndai, "Bersukacita senantiasa, tetap berdoa dan mengucap syukur setiap keadaan." E maka berikutna, tentu saja, gelah kita memiliki imunitas yang tinggi, ula lupa kita man. Enda pe perlu. Jadi di lanai lit si man panganen, lit ngkuatken seksi diakoniata runggun Bandung Barat enda, ertoto kita gelah ia pe sehat. Jadi, adi lanai lit man pangan, kontak saja ia. Jadi piga-piga kali kita ngorban aksi sosial, Ya, mungkin enda jauh dari sempurna, tapi paling lang kita mencoba berbagi sesama Runggun Bandung Barat enda. Jadi, apai kita turang seninanta si gundari enda kekurangan, ula lupa kontak diakoniata. Bage pe si berikutna, makanlah makanan yang bergizi. Si berikutna ka, jangan lupa mengkonsumsi vitamin. Ndai idah kami uga Satgas Covid enggo membagi-bagiken vitamin man turang seninanta si berdinas pada hari ini, bage pe bas berdinas pada hari Minggu, enda kuakap salah sada si kita mengucap syukur man Satgas Covid, ia mediate nandangi kesehatenta kerina. Jadi enda me salah sada bentuk uga kita gelah banci menang i bas konflik enda nari. Sada hal nari si penting turang ras senina, banci sipelajari bas Daud nari. Ia tetap memelihara keterampilan. Jadi di ateta pe ipasu-pasu Dibata dahinta, terpaksa nge siban dahinta. Ipasu-pasu Dibata ateta kita i bas kegeluhenta, kita harus punya keterampilan. Jadi selama masa pandemi enda pe, ula kita keterampilan si lit ula la silatih terus. Tapi tentu saja, ya, perban la kita banci ketemu fisik, ya, harus memanfaatkan teknologi informasi. Jadi megati kang siidah, justru turang seninanta sukses ia berusaha selama masa pandemi enda. Sebab ia memanfaatkan jaringan-jaringan si lit, ya, guna memasarkan jasa maupun produk. Jadi enda siidah i bas Daud. Amin gia senjatana sederhana, tapi karena dia punya keterampilan yang memang patut diandalkan, Tuhan masu-masu ia arah keterampilan e, gelah banci ia menang i bas pertempuran. E maka berikutna si peteluken turang ras senina, andalkan Tuhan. Bagi Daud ndai, bage pe bangsa-bangsa Israel, sirasakenna, bage ia ndauh ras Tuhan, minter ia kalah i bas pertempuran. Oleh karena itu, salah sada si banci sinen i bas ogenta ndai, tetaplah andalkan Tuhan. Dengan segala macam kekurangan kita, dengan segala macam kelebihan kita, tapi tetaplah siban Tuhan enda kerina berkarya i bas geluhta. Turang ras senina bas kekelengen Tuhan, enda me si banci ipeseh kami bas kesempatan enda, Dibata si masu-masu ras kita ertoto. Tuhan, Bapa kami si ni Surga, enggo ibegiken kami kataNdu, Tuhan, arah ogen si enggo iberekenNdu, bage pe tema si enggo iberekenNdu man kami, Tuhan si mereken kemenangen. Tek kami enda iberekenNdu man kami, pribadi lepas pribadi, keluarga lepas keluarga, maka banci kami memenangkan konflik-konflik si lit, khususna menghadapi pandemi COVID-19 enda. Bujur Tuhan, Kam tetap si masu-masu kegeluhen kami. Amin. Turang ras senina, mari radu ras kita tedis. Radu ras kita melasken pengakun kiniteken, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria. Si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, petelu wariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagin ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kundul. Turang ras senina bas kekelengen Tuhan, gundari seh paksana kita mereken persembahen. Dibata enggo njujurken kemerdekaan man banta, gelah reh gegehna kita mbangun kegeluhen si mehuli, si memerdekaken temanta manusia ras kerina tinepa Dibata. Mari dage sisehken persembahenta si jadi tanda kita mempersembahken geluhta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas persembahenta, "Pemere-pemerendu e jadi sada persembahen si merim man Dibata, persembahen si ilakoken dingen ngena atena." Dibatangku si simpar alu kebayaken si lit i bas Kristus Jesus mereken kerina keperlunndu. Iherta ngendesken persembahen rende kita i bas Kitab Ende-enden 300 ayatna si pemena. Nahanlah sekelewetta, tataplah ku juma-juma, kerina pe enggo reh gersingna, paksa rani enggo ertima. Nahanlah sekelewetta, tataplah ku juma-juma, enggo me gersing pagi kerina, paksa rani enggo ertima. Mari radu ras kita ertoto guna persembahen bage pe syafaatta. Tuhan, Bapa kami si ni Surga, bujur Tuhan, i bas kesempaten enda nguka ipepulung kami persembahen sebagin nari si enggo iberekenNdu man kami, ibereken kami ka man Tuhan. Pasu-pasuNdu persembahen kami, bage pe si lit denga tading bas kami, gelah persembahen enda pe banci imanfaatken gereja kami guna kegiatan-kegiatan pelayanan selanjutna. Bujur Tuhan i bas kesempaten enda. Bage pe kami ertoto kerna Kata Dibata si enggo seh man kami. Tuhan Bapa kami si ni Surga, gundari enda kami paksana menghadapi konflik. Tek kami, Kam si mereken imunitas yang tinggi, sehingga kami banci memenangken konflik si lit i bas gundari enda. Bage pe Tuhan, ertoto kami man bangsa ras negara kami. Bujur Tuhan, enggo iberekenNdu man bangsa ras negara kami enda kemerdekaan. Gundari enda, berekenNdu gegeh maka kami dapat menghargai kemerdekaan enda alu berprestasi, alu mengisi kemerdekaan enda bagi sesuai ras sura-sura Tuhan, bage pe sesuai ras sura-sura pendahulu-pendahulu kami. Bujur Tuhan i bas kesempaten enda. Bage pe ertoto kami karna perbeben geluh si lit i bas perpulungen paksa enda, baik perbeben karna ekonomi, baik perbeben geluh karna sakit pinakit, karna persekolahen anak-anak, kerina enda Tuhan iendesken kami man Tuhan. Tek kami, Kam si Mada Kuasa, angkatNdu perbeben geluh kami enda i bas kami nari, Tuhan. Makana dung kebaktin enda meriah ukur kami, ersurak kami bagi Daud ndai, janah imunitas kami pe meningkat, janah tek kami, Tuhan mereken kemenangen man kami, pribadi lepas pribadi, keluarga lepas keluarga. Ertoto pe kami, Tuhan, kerna program-program si lit si enggo irencanaken i bas minggu enda. Si pertama lebe itotoken kami kerna pisah sambut pendeta i bas tanggal 22. Kam si masu-masu pelayanan pendeta kami i bas ingan si mbaru, taruhkenNdu ia alu sehat walafiat ku bas inganna si mbaru. BerekenNdu keriahen ukur, tambah-tambahNdu kesuksesan i bas ia melayani i bas runggun Simpang Awas Binje. Serahken kami pe pendeta enda ras keluarga kerina ku bas tan Tuhan. Bage pe pendeta si reh ku bas ingan enda, pasu-pasuNdu ia, bas ingan si mbaru enda pe kari meriah ukurna ras ka kami melayani umatNdu i bas runggun Bandung Barat enda. Bage pe ertoto ka kami karna pemasu-masun anak kami, peraja ras putri, si irencanaken i bas tanggal 21. Tuhan, Kam si masu-masu acara enda gelah banci erdalan alu mehuli. Bage pe turang senina kami si banci ikut bas kegiatan enda, banci ka ia ikut i bas live streaming. Pasu-pasuNdu acara enda, Tuhan, gelah meriah ukur kami, terpuji ka gelar Tuhan. Bage pe ertoto kami karna izin gereja Tetap kami ertoto man baNdu, Tuhan, ras tek kami i bas waktuna pagi Kam si mereken izin gereja enda, gelah kami pe banci leluasa untuk menggunaken gedung enda guna melayani umat Tuhan untuk kemulian gelar Tuhan. Bage pe Tuhan, ertoto kami kerna sisa hidup kami i bas wari enda. Serahken kami, pasu-pasundu kegiatan kami pribadi lepas pribadi, keluarga lepas keluarga. BerekenNdu keriahen ukur. Tuhan Bapa si ni Surga, enda me toto kami i bas kesempatan enda, i bas Yesus kami ertoto man baNdu. Amin. Turang ras senina, perpulungen ipindo tedis. Masuk kita ku bas perpadanen man Tuhan. I bas kemerdekaan bangsanta, kita idilo Tuhan gelah njagai kemerdekaan bangsanta. I jenda aku, Tuhan, suruhlah aku. I bas kemerdekaan bangsanta, kita idilo mbangun kegeluhen bangsanta gelah bebas i bas kebodohen nari, i bas kemusilen nari, ras i bas kinilabujuren nari. I jenda aku, Tuhan, suruhlah aku. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, sipuji Ia arah Kitap Ende-enden nomor 286 ayat 1 ras 4. Kuikutken me dalanNdu, dalan dame man bangku. Terkelin me kap geluhku, itebusi darehndu. Kuikutken me dalanNdu, kuendesken geluhku. Ras Kam, o Juru Selamatku, dame senang tendingku. Kupetetap me ukurku, geluh bujur ras tuhu. BereNdu usihen man bangku, puji sembahku bandu. Kuikutken me dalanNdu, kuendesken geluhku. Ras Kam, o Juru Selamatku, dame senang tendingku. Ras kita melasken pertoton Tuhan, ninta dage sekalak-sekalak. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi ialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari, sebab Kam kap si mada kirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Pengutusen ras pasu-pasu Dibata. Turang ras senina kekelengen Tuhan, tetaplah inget perkuah ate Dibata si memerdekaken geluhta. Berkatlah jagai kemerdekaan bangsata, dingen pakekenlah geluhta guna maba kemerdekaan nandangi kerina tinepa Dibata. Guna si e, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kita ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, jadiken kita serta tetap megegeh dingen paguh, Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. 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 Terpuji gelar Tuhan, ras ngataken bujur kita sebab enggo banci sidungi kebaktianta i bas wari enda alu mehuli. I bas penghujung kebaktianta enda, ras kita masuk ku bas paksa teneng, paksa teneng imulai. Paksa teneng enggo dung, bujur ras mejuah-juah, dirgahayu Republik Indonesia, merdeka!